سبع سواد ويا تاريخ الدرجة الزعمة كبار أهل السيادة وأهل التيخ قصوا وحدتكم لا تنهار انتو مواجبكم ترسيخ وحدك الليلة ونهار قطاع انتو وحدتكم لا تقبلوني شتتكم أخر تموا كلمتكم أزم إيه يا فانا أبني ربل أبني لا إمبرانge ere dua gondala sakin tina baja Kene ya fami kuchile tente bulu bala kamboro de non buranga che dépassé ajo dépassé ko tesa afata na ke rebel ko ba etaru rebel ko pantu ko di tidal mi na angoro ni ibi na ne ngwata tidala ena mi fana na rebel ko ya emi fana nyina wa emi fana nyina ana mo fa emi fana nyina ya nenge nama haklisi wala ala adama ne agere ade haklisi to di do madala de alo do ngache e ke nyina gaba kuru kende kunji na so na de ni nyote che haklisi we che we haklisi Che ifere we igonala ay kuma ma fa kamburanga bo ko ay kuma mi fa Ama rebel ko ama bon ne wa to ki misri la na kan fata ni ro ala bulu bala kuma mi fa ko de ya ama e kan ti ko la bro azawad kuma mi fa ko de ne bolo ke rebel ko bawo